Louis IX passe à la fois pour un grand roi de France et pour un grand roi de la chrétienté. Ce que furent la littérature et les arts de son temps chez nous, plusieurs émissions radiophoniques l'ont, au cours de l'année 1970, à maintes reprises rappelé. Qu'il nous soit permis aujourd'hui d'envisager une optique un peu différente. Louis IX est aussi par excellence un croisé, c'est-à-dire un homme absent de son royaume, en contact avec d'autres rois chrétiens, d'autres armées que la sienne, d'autres peuples que celui qu'il a vu naître. Il parcourt le monde et il ne guerroie pas tous les jours. Souvent des fêtes interrompent ou précèdent les batailles. L'homme est fin, attentif, d'une culture certaine. Il écoute les poèmes français contemporains et nous pouvons imaginer qu'il écoute aussi ceux de ses alliés. A-t-il la curiosité de se demander ce que sont les arts, et en particulier les arts verbaux de ses ennemis, ceux qu'on appelle alors d'un nom global les Sarrasins? Essayons aujourd'hui de grouper tous ces poètes, aussi bien occidentaux que musulmans, que le phénomène des croisades a inspiré. D'abord, Conon de Béthune, qui vécut de 1150 environ à 1220. Familier de la cour de France, il participa lui-même aux 3e et 4e croisades. Il prit part à la conquête de Constantinople et fut régent de l'Empire latin d'Orient à la mort de l'impératrice Yolande. Conon de Béthune, le pèlerin d'outre-mer. Hélas, amour, quelle dure séparation il me faudra souffrir de la meilleure qui fut jamais aimée et servie. Que Dieu me ramène à elle par sa bonté, aussi vraiment que je m'en éloigne avec douleur. Là, ce que je dis, je ne m'en éloigne pas. Si mon corps va servir notre Seigneur, mon cœur tout entier reste en son pouvoir. Pour lui, je m'en vais souvent soupirant en Syrie, car je ne dois pas faillir à mon Créateur. Qui lui fera défaut dans ce besoin d'aide? Sachez qu'il manquera dans un plus grand besoin, et sache bien les grands et les petits qu'on doit là-bas faire acte de chevalerie, où l'on conquiert paradis et honneur. Dieu, si longtemps nous avons été preux dans l'oisiveté, maintenant on verra qui était vraiment preux. Nous irons venger la honte douloureuse dont chacun doit être irrité et honteux, car en notre temps est perdu le saint lieu où Dieu souffrit pour nous, mort angoisseuse. Si maintenant nous y laissons nos ennemis mortels, à tout jamais sera notre vie honteuse. Qui ne veut avoir ici vie ennuyeuse? Qu'il aille pour Dieu mourir content et joyeux, car cette mort est douce et savoureuse, dont on conquiert le royaume précieux. Non, de mort n'en mourra pas un seul, mais tous naîtront à une vie glorieuse. Qui reviendra sera bienheureux, à jamais en sera l'honneur de son épouse. Tout le clergé et tous les hommes d'âge qui demeureront pour faire l'aumône et le bien prendront tous part à ce pèlerinage, ainsi que les dames qui vivront chastement en étant loyales envers ceux qui y vont, et si par mauvais conseil elles font folie, ce sera avec lâches et mauvaises gens, car tous les bons iront dans ce voyage. Dieu est assis en son saint héritage. Or on verra comment ceux-là le secourront, qu'il jeta hors de la sombre prison quand il mourut sur la croix qu'ont les Turcs. Sachez que ceux-là seront honnis, qui n'iront s'ils n'ont pauvreté, vieillesse ou maladie. Et ceux qui sont saints, jeunes et riches ne peuvent pas demeurer sans honte. Là, je m'en vais, pleurant des yeux, là où Dieu veut amender mon cœur. Et sachez bien qu'à la meilleure femme du monde, je penserai
plus que je ne fais au voyage. Le célèbre Richard Cœur de Lion prit part, tout comme Conon de Béthune, à la troisième croisade. Fait prisonnier, il compose une rote-rouange, du nom du roth, instrument de musique, pour évoquer les siens. Quant à Hélinan, moine de Froidmont et favori de Philippe Auguste, il ne participe pas aux guerres de son temps, mais il en décrit les souffrances et les horreurs. C'est un prédécesseur de François Villon. Richard Cœur de Lion, rote-rouange du captif. Jamais un prisonnier ne dira sa pensée adroitement, s'il ne parle comme un affligé. Mais pour se consoler, il fait une chanson. J'ai beaucoup d'amis, mais pauvres sont leurs dons. Ils en auront honte, si faute de rançon je suis prisonnier 2 hivers. Ils savent bien, mes hommes et mes barons, anglais, normands, poitevins et gascons, que je n'avais si pauvres compagnons que je laissasse faute d'or en prison. Si je ne dis, ce n'est pas un reproche, mais je suis encore prisonnier. Je sais bien maintenant que mort ni prisonnier n'ont amis ni parents, puisqu'on me laisse pour or ou pour argent. Pour moi, c'est d'importance, plus encore pour mes gens qui, après ma mort, auront de grands reproches, si je suis encore prisonnier. Ils savent bien, Angevin et Tourangeau, ces bacheliers riches et bien portants, que je suis retenu loin d'eux, dans la main d'autrui. Ils m'ont aimé, mais aujourd'hui ne m'aiment plus. Et les plaines sont vides d'exploits, parce que je suis prisonnier. À ces compagnons que j'aimais et que j'aime, ceux de Caen et ceux du Percherin, dis, Chanson, qu'ils ne sont pas des hommes sûrs, car jamais envers eux mon cœur ne fut faux ni volage. S'ils guerroient contre moi, agiront en vilain tant que je serai prisonnier. Comtesse, ma sœur, que votre grand renom soit défendu et gardé par celui à qui je me plains et pour qui je suis prisonnier. Je ne parle pas de celle de Chartres, la mère de Louis. Hélinan de Froidmont, les vers de la mort. Mort est le ray qui tout attrape. Mort est la main qui tout aggrappe. Tout lui reste quand elle serre. Mort fait à tous de sombres chappes et de la pure terre nappe. Mort à tous pareillement serre. Mort tout secret met en lumière. Mort fait homme libre, le serf. Mort a servi le roi, le pape. Mort rend à tous ce qu'il a perd. Mort rend aux pauvres ce qu'il perd. Mort prend aux riches ce qu'il happe. Mort fait à tout homme son droit. Mort fait à tous bonne mesure. Mort pèse tout à juste poids. Mort venge chacun de l'injure. Mort met orgueil à pourriture. Mort fait perdre la guerre au roi. Mort fait garder décrets et lois. Mort met fin à gain et usure.
Mort fait de douce la vie dure. Mort, aux potages et aux pois, donne saveur de bon crapois dans le cloître, où l'on craint luxure. Mort apaise les ennoisiers, mort fait taire et gosiller, mort toutes les mêlées termine, mort met en croix les faux croisés, mort fait droit tous les boisiers, mort fait justice à tout procès. Mort trie les roses des épines, paille de grains, son de farine, les vins purs, des vins armoisiers. Mort seul, c'est tout, et devine si l'homme est à bon droit prisé. Mort, honni, soit qui ne te craint, et plus honni qui ne craint rien, sinon que sa vie ne s'en aille. Perdre sans perte lui convient. Peu l'attendra qui plus la tient, qu'on l'éloigne, la mort revient. Mais les folles disent, nous que chaille à quelle heure mort nous assaille, prenons vite le bien qui vient, après, que peut valoir qui vaille. Mort est la fin de la bataille, et âme et corps, néant devient. Il arrive qu'un chevalier veuille se distraire de la croisade par des poèmes légers, tendres, mélancoliques. C'est le cas de Guy de Coucy, qui fit partie de la 3e croisade et qui mourut en 1203 au cours de la 4e. Élégiaque aussi par instant est Thibaut IV, comte de Champagne et de Troyes, 1201-1253, qu'on dit avoir été l'amant de Blanche de Castille, la mère de Saint-Louis. Guy de Coucy, le rossignol. La douce voix du rossignol sauvage qui nuit et jour jase et retentit, adoucit et apaise mon cœur. Alors j'ai le désir de chanter pour me réjouir. Je dois bien chanter puisqu'il plaît ainsi à celle à qui j'ai, de mon cœur, fait hommage. Et je dois avoir grande joie dans mon cœur si elle veut en son pouvoir me garder. Jamais pour elle je n'eus cœur faux ni volage. Et pour ça mon destin devrait être meilleur. Je l'aime, je la serre et l'adore sans cesse. Et n'ose pas lui découvrir mon espoir, car sa beauté m'éblouit tant que devant elle ma parole se tait et que je n'ose regarder son visage, tant je redoute d'en éloigner mes yeux. J'ai vers elle si fermement dirigé mon cœur que je pense à nul autre, et Dieu m'en laisse jouir. Jamais Tristan qui but le philtre n'aima si fort sans regret, car j'y mets tout, cœur, corps et désir, sens et savoir. Ne sais si c'est folie. Je doute encore que dans toute ma vie, je puisse assez servir elle et mon amour. Je ne dis pas que ce serait folie, même si pour elle il me fallait mourir, car je n'ai trouvé au monde si belle ni si sage, et aucun être ne répond mieux à mon désir. J'aime mes yeux qui me l'ont fait choisir. Dès que je la vis, je lui laissai en otage mon cœur, qui depuis a fait un long séjour, et jamais je ne cherche à l'en éloigner. Chanson, va t'emporter mon message, là où je n'ose me tourner ni me glisser, tant je crois la jalousie des méchants qui devinent, avant que rien n'arrive,
les bonheurs d'amour. Dieu les maudisse, car à maints amants, ils ont fait injure et outrage. Mais j'en ai un bien cruel avantage. Il me faut, contre mon gré, leur obéir. Thibaut de Champagne, ainsi que la licorne. Je suis comme la licorne qui s'ébahit en regardant quand elle contemple la pucelle. Elle est si contente de ce qui lui arrive qu'elle tombe pâmée en son giron. Alors, on l'oxy traîtreusement. Et moi, j'ai été tué de telle manière par l'amour et madame, vraiment. Ils ont mon cœur, je ne puis leur avoir. Dame, quand je fus devant vous, la première fois que je vous vis, mon cœur battit si fort qu'il vous resta quand je partis. Lorsque je fus mené sans rançon, captif en la douce prison dont les piliers sont de désir, les portes de beau voir et les anneaux de bon espoir. Amour a la clé de la prison, et il y a mis 3 portiers. Le premier a nom Beau Semblant. À Beauté, il a donné le commandement. Il a mis à la porte d'entrée Danger, un laid, félon, vilain, puant, qui est très méchant et très lâche. Ces 3-là sont prestes et hardis. Ils ont tôt fait de saisir un homme. Qui pourrait souffrir les mauvais tours et les assauts de ces huissiers? Jamais Roland ni Olivier ne vainquirent en si grand choc. Ils vainquirent en combattant, mais ceux-là, on les vainc en s'humiliant. Souffrir est leur gonfalonier. En cette joute dont je vous parle, il n'y a d'autre secours que de crier merci. Dame, je ne redoute rien plus que je cesse de vous aimer. J'ai tant appris à endurer que je suis vôtre par habitude. Même si cela vous chagrinait, je ne puis tant faire que je n'ai le souvenir, et que mon cœur ne soit toujours en captivité près de moi. Dame, puisque je ne sais tromper, il serait à propos de m'octroyer la grâce de soutenir un si lourd fardeau. L'amour, la guerre, 2 thèmes qui ne cessent de revenir en ces temps troublés. Écoutons Bernard de Ventadour et Père Vidal, poète du pays d'Oc, chez qui l'exubérance dénote aussi un grand appétit de connaître. L'époque des croisades est entre autres celle des grands voyages que des particuliers entreprennent à la suite des récits que rapportent les croisés. Bernard de Ventadour. J'ai été comme homme éperdu par amour pendant longtemps. Mais aujourd'hui, j'ai reconnu que j'avais fait folie, que j'étais tout morfondu, car je m'étais retenu de chanter. Et plus je demeurais muet, plus s'accroissait
mon dommage. À telle dame m'était rendu qui ne m'aimait pas de cœur, et m'en suis tard aperçu. J'y ai fait trop long quêtage. Mais à présent, je suivrai son usage. De qui me voudra, je serai l'amant, et enverrai partout mes saluts, et plus aurai le cœur volage. Truand serai pour son amour, et il faut que je la prenne d'elle. Pourtant, je ne connais d'amoureux qui, moins que moi, s'y entendent. Mais il m'est bon de rivaliser avec elle. Que j'en aime une autre, meilleure et plus belle, qui m'aide et me soutienne et me secourt et me réconforte de son amour. Celle-là m'a fait tant d'honneur qu'il lui a plu de me prendre en pitié. Et je la prie, par son amour, que le bien qu'elle me fera, elle me le vende. Et ne me le fasse pas longtemps attendre. Que long terme me fait peur, car c'est un mauvais donneur celui qui se défend par une longue attente. Ma dame fut au commencement franche et de bonne compagnie. Pour cela, la dois-je aimer plus que si elle m'avait été dure et étrangère. Il est juste que dame soit franche envers celui qu'il aime de cœur. Qui trop laisse son ami en prière, il est juste que cet ami lui échappe. Dame, pensons à confondre les médisants que Dieu réduise à l'impuissance. Qu'autant qu'on leur peut enlever de joie, autant l'on gagne, et qu'ils n'aillent pas s'en plaindre. Longtemps peut notre amour durer, pourvu qu'au bon moment en veuillons parler, et qu'il se taise quand ce n'est pas le moment. Je loue Dieu de ce que je sais chanter, malgré en est dame de regard et ceux qui lui ressemblent. Noble joie, je ne puis vous oublier, car je vous aime, et vous veux, et tiens cher, car m'êtes de douce compagnie. Père Vidal. Seigneur Drogomant, si j'avais un bon destrier, en folle aventure seraient entrés mes ennemis, car à peine a-t-on entendu mon nom qu'on me craint plus que la caille l'épervier, et ils ne donneraient pas un denier de leur vie, tant ils me savent féroce et sauvage et brave. Quand j'ai vêtu mon fort aubert d'oublié et ceint l'épée que le seigneur Guy m'a donnée l'autre jour, la terre s'écroule sur mon passage, et je n'ai plus d'ennemis si outranciers qu'ils ne me laissent bien vite voie et passage, tant ils me redoutent quand ils entendent mes pas résonner. Par la hardiesse, je vaux Roland et Olivier, et pour la courtoisie, Bérard de Montdidier. Car tant suis preux et tant on me loue que souvent vers moi s'en viennent des messagers avec anneaux d'or et cordons blancs et noirs, et de tels saluts que tout mon cœur s'en réjouit. En toute chose, je semble bon chevalier, et je le suis, et d'amour, je sais bien le métier, et de tout ce qui convient à la courtoisie, qu'en chambre jamais vous ne vîtes si aimable, et en armes jamais si terrible et si puissant, dont même et me craint tel qui ne me voit ni ne m'entend. Et si j'avais un cheval qui fût adroit coursier, le roi resterait tranquille vers Balaguier et dormirait tout doux et paisible, car je lui tiendrais en paix la Provence et Montpellier, si bien que ni brigand ni mauvais cavalier ne lui dévasterait plus l'Autarès ni l'Accro. Et si le roi marche sur Toulouse en la grève, et que le comte en sorte avec ses misérables troupes, qui toujours crient Aspa et Ossau, je me vante de leur porter le premier coup, et ferai tant qu'ils rentreront 2 fois plus vite, et moi avec eux, si l'on ne m'enferme pas la porte.
Et si j'atteins jaloux et intrigant qui par faux conseil abaisse la puissance d'autrui et rabatte la joie en face et en secret, pour vrai, ils sauront quels sont les coups que je porte. Et auraient-ils corps de fer et d'acier, pas plus ne leur vaudra qu'une plume de pan. Dame Vierna, grâce de Montpellier, Seigneur Régnier, vous aimerez le chevalier. Et je loue Dieu de ce que ma joie se soit accrue par vous. Dans le reste de l'Europe occidentale, l'inspiration n'est guère différente. Walther von der Vogelweide, 1170-1230, est l'un des premiers parmi les grands poètes lyriques de l'Allemagne. Otto von Bottenlauben, lui, fut durant la croisade le compagnon de l'empereur Henri VI. Quant à Rinaldo d'Aquino, qui mourut en 1280 et qui fut le compagnon de l'empereur Frédéric II, c'est un des grands seigneurs d'Italie du Sud qui a pour mérite d'avoir dit l'inutilité des croisades, thème qu'un demi-siècle plus tard devait reprendre notre Rudebeuf. Walther von der Vogelweide, jadis et maintenant. Hélas, où sont-ils, mes ans, évanouis? Ai-je rêvé ma vie? Est-elle véritable? Ce que j'imaginais qui fut, était-il bien? Ainsi donc j'ai dormi et ne le savais point. Me voici éveillé, et je ne connais plus ce que j'ai su jadis comme mon autre main. Les gens et le pays où grandit mon enfance me sont des étrangers, me semblent des mensonges. Mes compagnons de jeu sont des vieillards perclus. La terre est saccagée, la forêt abattue, et n'était l'eau qui coule ainsi qu'elle coulait, je croirais à coup sûr mon malheur sans mesure. Plus d'un qui m'a connu, à peine me salue. La vie de toutes parts est pleine d'infortune, et quand il me souvient de maints jours de bonheur qui me sont échappés comme un coup dans la mer, hélas, à jamais, hélas. Hélas, comme aujourd'hui fait pitié la jeunesse qui n'avait de chagrin que rarement au cœur. Pourquoi ne connaît-elle à présent que soucis? Où que j'aille en ce monde, pas un visage heureux. Danses, rires et chants, soucis les a ravis. Jamais chrétien n'a vu si lamentable troupe. Voyez quelle coiffure ont aujourd'hui les femmes. Les fiers chevaliers sont accoutrés en villageois. De Rome sont venus des brefs sans indulgence. Le deuil nous est permis, l'allégresse enlevée. J'en ai tant de chagrin. La vie était si belle que mon rire aujourd'hui se doit muer en pleurs. Même l'oiseau des bois, notre plainte la triste, comment s'émerveiller que j'en perds de courage. Mais pauvre sot, que me fait dire ma rancœur? Qui cherche ici la joie, il l'a perdue ailleurs, hélas, à jamais, hélas. Hélas, que de douceur nous valent notre perte. Je vois flotter le fiel au beau milieu du miel. Le monde a beau dehors, il est blanc, vert et rouge, mais il a le cœur noir, sombre comme la mort.
que celui qu'il séduit, voilà qui le console. Petite pénitence l'affranchira de grands péchés. Songez-y, chevalier, la chose vous regarde, vous qui portez le haume clair et la cotte de maille et la targe robuste et l'épée consacrée. Plût à Dieu que je fusse digne de la victoire, car je voudrais, chétif, gagner le haut loyer. Je n'entends point par là ni fief, ni l'or des grands, mais la benoîte couronne d'éternité qu'un soudard pût gagner à la pointe du glaive, si je le pouvais faire, le beau voyage d'outre-mer. Comme je chanterais, ô joie, et jamais plus, hélas, à jamais, hélas. Otto von Bontenloben. Chanson de croisade. Si le guerdon de Christ n'était chose si douce, je ne laisserais point la dame qui m'est chère, celle que dans mon cœur maintes fois je salue, et que je puis nommer mon royaume céleste. En quelque lieu qu'habite auprès du Rhin l'aimé, Seigneur, apporte-moi ton aide manifeste, afin que pour tous deux, j'obtienne ta faveur. Puisqu'il dit que je suis son royaume céleste, je l'ai choisi aussi pour être mon Seigneur, et que jamais d'un pied il ne parte de moi. Seigneur Dieu, que ces mots te laissent sans courroux. Il n'est pas dans mes yeux une blessante épine, celui qui pour ma joie est d'une mère née. Qu'il ne revienne point, je n'aurai plus de joie. Rinaldo d'Aquino, complainte de l'amante du croisé. Plus jamais ne trouverai consolation ni joie. Les navires sont au port, tout prêts à hisser les voiles. Il s'en va, lui, le plus noble, vers les terres d'outre-mer. Et moi, pauvre malheureuse, que devrais-je devenir? Il part en terre étrangère sans même me prévenir, et je reste ici, déçue. Si nombreux sont mes soupirs qu'ils me font bien dure guerre, autant la nuit que le jour. Et j'ai l'impression de n'être ni au ciel, ni sur la terre. Ô Dieu saint, ô Dieu très saint, toi qui naquis dans la Vierge, sauve et garde mon amour dès lors que tu me l'enlevas. Ô puissance souveraine que l'on craint, que l'on redoute, mon amour, mon doux amour, qu'il te soit recommandé. La croix qui sauve le monde est celle qui m'a égarée. Cette croix me rend dolente. Rien ne me sert de prier Dieu. Croix des pèlerins, pourquoi m'as-tu à ce point détruite? Hélas, pauvre malheureuse, je brûle et je flamboie toute. L'empereur peut dans la paix maintenir le monde entier, mais à moi il fait la guerre. Il m'a pris mon espérance. Ô puissance souveraine que l'on craint, que l'on redoute, mon amour, mon doux amour, qu'il vous soit recommandé. Le jour où il prit la croix, celui-là qui tant m'aimait, celui-là que tant j'aimais, je ne pensais certes pas que j'en serais abattue et retenue prisonnière et enfermée au secret pour le reste de ma vie. Les navires sont à quai. Puissent-ils avoir bon vent et mon amour avec eux, et tous ceux qui vont partir? Ô Père, Dieu créateur, conduis-les tous au Saint-Port, car ils partent pour servir, défendre ta sainte croix. Aussi, je te prie, Dolcetto,
Toi qui connais bien ma peine, fais-m'en une poésie et me l'envoie en Syrie, car ne puis trouver la paix pas plus le jour que la nuit. C'est en terre d'outre-mer qu'est ma vie. Quelle est en même temps la poésie des ennemis de la chrétienté? D'une manière générale, elle est plus sereine, plus philosophique et infiniment moins concernée par la guerre qui sévit sur toute l'Europe et la Méditerranée. C'est une poésie de l'introspection et du bon goût, intellectuelle, délicate et fort peu soucieuse de moraliser. Le poète turc Yunus Emre, qui vécut au XIIIe siècle, apparaît comme un mystique affable, tout détaché des événements terrestres. Son contemporain et compatriote, Pir Sultan Abdal, présente la même figure heureuse d'un poète méditatif. Yunus Emre, Cantique. Au paradis où les rivières coulent, roulant le nom de Dieu, le rossignol lance son trille, le croyant écoute son Dieu. Au paradis où les rameaux le nom de Dieu psalmodient, la rose n'épand pas son parfum, elle épand le nom de Dieu. Ceux qui mangent et ceux qui ont soif, prophètes, couseurs d'habits célestes, anges qui sèment la bonté, tous respirent le nom de Dieu. Colonne, support du ciel, s'allongeant en pure lumière, arbrisseaux au feuillage d'argent, sont des bras attirés par Dieu. Les houris, au pur visage, aux paroles de douceur et de paix, errent là-haut parmi le verre, chantant le saint nom de Dieu. Devant le juste, entrant au ciel, acte de propriétaire en main, 8 portes en s'ouvrant gémissent. Elles gémissent le nom de Dieu. Gardiens aux portes sacrées, ou couseurs d'habits célestes, buveurs d'ambroisie, tous, mais tous, se désaltèrent de Dieu. Cours au-devant du pur amour, Yunus, ne remets à demain pour comparaître en sa présence. Sur ta lèvre, un murmure, Dieu. Pir Sultan Abdal, si tu en as le cœur. Les portes du ciel s'entr'ouvrent, portes faites de 1000 joyaux. Le pont qui y conduit, un fil. Passe, si tu en as le cœur, et viens. Notre âme, celle des anges, notre corps celui des rois, notre lait, celui de la lionne. Bois, si tu en as le cœur, et viens. Si je suis fidèle à mon maître, si je prête l'oreille aux anges, c'est que mon aile leur est nouée. Dénoue, si tu en as le cœur, et viens. Je suis et rose du paradis, et rossignol des élus, et serrure des 40 portes. Ouvre, si tu en as le cœur, et viens. Je suis Pir Sultan Abdal. À ce nom, les monts s'enveloppent de brume. Vois le Coran, vois l'Évangile. Choisis,
si tu en as le cœur. Et viens. Au moment où l'Occident connaît une période troublée, exaltante mais coûteuse pour tous ses peuples, la Perse, elle, est à l'apogée de la civilisation. On peut dire que depuis 2 siècles, c'est là que l'art universel fleurit avec le plus de splendeur. Le souvenir du grand Ferdousi, 940-1020, n'est pas encore effacé sous Louis IX. Celui de Gorgani, mort en 1054, est encore plus vivace, comme celui d'Attar de Nishapur, mort en 1220. Ce sont 3 noms capitaux de la poésie persane. Il faut leur ajouter également celui de Mosleh od-Din Saadi, mort en 1291 ou 1294, dont le romantisme finissant fera ses délices en France entre 1860 et 1870. Firdousi, un adversaire de Rostam, décrit leur combat singulier. Un chevalier parut de la lignée de Sam, que son père, Dastan, avait nommé Rostam. Il arriva comme un crocodile en fureur. On eût dit qu'il brûlait de son souffle le sol. Il lançait son cheval et par monts et par vaux, frappant de la massue, de l'étrier, du glaive. Ma vie ne valut plus même une poignée de terre. De sa massue, il mit en pièces l'atmosphère. Et toute notre armée, il la mit en désordre. Et personne ici-bas ne vit pareil prodige. Il aperçut mon étendard sur un côté. De sa masse pesante, il le jeta par terre. Il vint à moi. Il me saisit par la ceinture. On eût dit qu'il brisait mes articulations. De ma selle de charme, il m'enleva, de sorte que je semblais n'avoir que le poids d'un moustique. Il rompit ma ceinture et mes nœuds de cuirasse, et sous sa poigne, je m'abattis à ses pieds. On ne verra jamais un lion de cette force. Ses 2 pieds sont au sol, et sa tête aux nuages. Or, les cavaliers, se groupant, me tirèrent des griffes de cet homme, aussi haut qu'un grand mont. Vous, mon roi, vous savez que j'ai du cœur, du poing, que j'ai résolution et vigueur dans ma prise, mais sous sa main, je ne suis plus qu'un moucheron. Cette création m'emplit d'inquiétude. Je vois corps d'éléphant et pattes de lion, mais sans intelligence, esprit ni jugement. Et lorsqu'il rend la bride à son furieux coursier, caverne, route ou mont, tout est à plat pour lui. J'ai connu maint héros, maint homme valeureux, mais jamais ouï parler d'un preux de cette sorte. On a frappé 300 000 coups de massue sur la tête de cet illustre, semble-t-il, mais on dirait qu'il fut tout entier fait de fer, ou bien qu'on le créa de rochers et d'airain. Qu'il est devant lui mer, ou le tigre royal, le lion dévorant, l'éléphant furieux, il fonce tout d'un coup, comme en un jour de chasse. Le combat lui était un divertissement. Si Sam avait été aussi puissant que lui, des Turcs ne resteraient nul glorieux héros. Gorgani, épilogue du poème. Ce monde est embusqué nuit et jour contre nous. Il est comme guépard, et nous, comme gazelle. Et dans le pâturage, en courant, nous tournons, supposant que de nous il n'a point connaissance. Nous nous disons savants et sages. Cependant, celui qui est instruit est indécis et faible,
et nous ne savons pas d'où nous sommes venus, ni partant d'ici-bas où nous nous en irons. Il est un reposoir en chacun des deux mondes pour nous, l'un périssable et l'autre impérissable. Nos espoirs sont liés au premier, périssable. Du second, éternel, nous n'avons point souci. Nous voyons qu'ici-bas, nous sommes de passage, mais nous n'accordons pas créance à notre vue. Ignorants, égarés, car nous n'inclinons pas du périssable vers ce qui est éternel. Dans un palais où nous ne résidons qu'un temps, nous recherchons ce qui constitue l'éternel. Pourquoi déclarons-nous cette terre un modèle alors que nous avons nature subvertie? Ce monde est un lien et nous sommes contents de ce lien sans chercher connaissance de Dieu. Or, ce Dieu nous a fait don de deux univers, l'un qui est éternel et l'autre périssable. Qu'il est heureux celui qui le prend pour ami. Il acquiert de la force en lui obéissant. Heureux cet homme qui fait une bonne fin. Oh, fortuné celui qui est de bon renom. Attard, égarement. Je suis égaré en moi-même et je me suis perdu moi-même. J'étais un embrun de la mer et dans la mer je suis noyé. Je ne fus qu'une ombre d'abord, humblement couchée sur le sol, puis cette ombre s'est effacée dès que le soleil apparut. Non, non, ne me demande rien, je suis comme le papillon. Dans le feu du visage aimé, j'ai perdu le souci de tout. Marche dans la voie de l'amour, toi qui es homme de savoir. Quant à moi, l'amour m'a donné l'ignorance et la connaissance. Tout mon corps a dû se faire œil, et puis cet œil être aveuglé. Par quelle merveille n'y vois-je que depuis que je suis aveugle? Je veux bien être confondu, si je sais ou si je devine sur quel rivage m'a jeté, cœur désemparé, ce naufrage. Le cœur d'Attard n'appartient plus ni à ce monde, ni à l'autre. Il est cause que j'ai sombré dans la démence de l'amour. Saadi. Le feu du désir. Jusque à quand, feu du désir, me monteras-tu à la tête? Jusque à quand, soupir plaintif, t'élèveras-tu de mon cœur? Ô toi, source de vif argent, sortant de mon œil, jusqu'à quand baigneras-tu ma face pâle du chagrin causé par l'ami? Mes yeux, durant un peu de temps, chemineront vers le sommeil. Ô fantôme, si une nuit de mon chemin tu te retires, pourquoi deviens-tu donc mon cœur, tout ensanglanté dans mon sein? À mes yeux, dans un temps prochain, tu perdras toute ta valeur. Par quel savoir, oiseau de l'aube, aimais-tu ce chant matinal? À chaque aurore, mes soupirs ne te réveillent-ils donc pas? Oh mon chagrin, il m'a saisi, l'ennui de notre intimité. N'adviendra-t-il point que pour Dieu tu te retires de ma tête?